Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios bendiciona bo ricamente y ta contento cu Dios a duna abo y ami un dia mas di bida. Ricibi e bendicion di Dios. Nos mester ta contento foral nos den e parti di mundo aki caminda nos tin di come, nos tin di bebe. Nos no pasa hamber. Mayoria anto. Imagina mi ku den Antias, ya Antias lo por tene a kere pasa hamber, pero nos ta den un bon situashon, no manera si bo wak Iran awor aki, wak Ukraina, Rusia, e lugarnan yen problemanan ei. Nos ta gradisi Dios inmensamente pasobra ken nos ta otro for di nan. Dios bendiciona bo ricamente. Nos ta sigui awe cu e estudio di Apocalipsis hunto cu mi den studio aki na Macario Cay Santiago transmitiendo via Post di Boneiru. Nos herman Jeremy Margarita. Nos ta ban toca un alabanza despues nos ta bini den capitulo 4 di Revelacion. Dios bendiciona bo. Maria fue a la tumba de Jesucristo. Al llegar allí no le encontró. Un ángel le dijo, sé a quien tú buscas. Pero Jesús resucitó, le oyó decir. No está la piedra movida fue, la tumba vacía está, Jesús resucitó. No está a la muerte él venció, a la diestra del Padre está, Jesús siempre vivirá. Amigo, si no has conocido a Cristo, acéptalo, no esperes pues tarde será. No digas, lo dejaré para mañana. No esperes que él mismo te diga, es tarde ya. No está la piedra movida fue, la tumba vacía está. Jesús resucitó. No está a la muerte él venció, a la diestra del Padre está. Jesús siempre vivirá. No está la piedra movida fue, la tumba vacía está. Jesús resucitó. No está a la muerte él venció, a la diestra del Padre está. Jesús siempre vivirá. No está la piedra movida fue, la tumba vacía está. Jesús resucitó. Jesús siempre vivirá. Jesús, Jesús siempre vivirá. Jesús, mi Jesús siempre vivirá. Mi Jesús, mi Jesús siempre vivirá. Precioso cantica. Dush pa canta pa Señor. Amén. Tur esten ku ta escucha nos, nos ta cantando aquí den di manera especial. Amén. Si vos escucha palabra, no esperas que Él mismo te diga que es tarde ya. Bin a Jesús mas pronto posible. Bin awor aki na Cristo Jesús. No bay drecha cos. Ta juist Jesús ta drecha bo. Mes cos cu el a drecha nos, ta drechando nos cada dia, of no? Amen. Nos ta sigui cu Apocalipsis. Amen. Nos a caba ta ripiti. Apocalipsis ta worde dividi den tres parti. Ke partinan ta? Unda bo ta hele? Den Apocalipsis unu diesnuebe. E prome parti, e kosnan ku ta, lokual Juan a mira riba isla di Patmos, Juan, apòstel, no bintikuater aña, preso riba isla di Patmos, i Dios ta dun'é e revelashon aki. E di dos parti ta kapítulo dos ku kapítulo tres, e kosnan ku ta, e kosnan ku ta ta eksistí den tempu di Juan, e kondishon dje shete iglesianan ku ta representá e kondishon dje iglesia di Hesus durante historia, te ku awor aki, te ku e rapto dje iglesia. I parti tres, e kosnan ku ta un tuma lugá despues di esaki, anto nos ta mira ora einan ta gran tribulashon. Nos keda na kapítulo kuater. E kapítulo di e trono, kaminda Juan despues di kapítulo tres ta terminá ku un porta será pa Dios, tin un porta habrí aya den shelu pa Dios su eskogínan. Ora iglesia ekuméniko aki na mundu, iglesia mas grandi ku ta eksistí, sera un porta kompletamente pa Dios, Dios ta rapta e remanente, ku ta miyones di hende tambe, aya den gloria. Promé kos ku Juan ta mira, un trono. Kapítulo kuater ta E kapítulo dje trono, e trono di huisio, e hoofdstembureau, e trono kaminda lo bai ehekutá tur e huisionan ku lo bin riba e mundu aki. Si bo kier sa kos ta malu riba e mundu aki, awèl, hala fa mara, so kosnan mas pió ta bini. Ta p'esei buska Dios, entrega bo kurason, ban, ban den rapto, ban for dje mundu aki, no keda tras den maldat di e mundu aki. No ta nesesario. Ban hasi un orashon i despues bai den Apokalipsis kuater versíkulo nuebe. Amen. Gloria a Dios. Tata Celestial, Dios di gloria, mira awor un bia mas nos ta bin bo den bo presencia, Señor, pa studia bo palabra i predica esaki, Señor. Mi ta roga bo den e dia aki, bo unshon pa predica, pa ministra bo palabra, Señor. I abo, Señor, Toka kada kurason ku ta skucha ku bo presensia, Señor, bo kandela wòrdu sintí meimei di kada un ku ta skucha nos. Abo konvensé kada un, Señor, di bo palabra. Den nòmber di Hesus mi ta yama bo danki. Amen. Amen. Ora Juan a haña e mandato ku bos manera trompèt a bisa subi akinan, ora Juan den spiritu aya den shelu, promé kos ku Juan ta mira, promé kos ku ta resaltá ta un trono. Di un sintá riba e trono, nos Tata, e Spiritu Santu den su plenitut, e shete spiritunan, kreashon, e ta mira tambe e iglesia, e pueblo hudiu, bintikuater ansiano, e ta mira korona, anto nan tur ta adorá Señor. Nos di e bintikuater ansianonan ta representá e iglesia, diesdos apòstel, i e pueblo hudiu, diesdos patriarka, voorvaders. Mi ta keda tòg di lastu bia mi di nos lesa versíkulo nuebe te ku diesun di nobo, nos a bai leyé dor di dje pasobra e tempu a avansá, pero ban les'é atrobe. I bo ta ripará ku den kapítulo kuater tin hopi adorashon den shelu, hopi adorashon. Anto e adorashon ta bin dor di e presensia di Señor. Si abo no gusta adorá, e ta bisa hopi. Si bo ta un kristian, bo bisa, no, ami si, ami gusta alabá, no keda freshur kansa hende. Bo ta un chèk si bo ta salbá si òf no. Pasobra ora nos ta salbá, Dios mes ta buta esaki den nos, e deseo di sikiera dun'é danki pa e salbashon asina grandi ku e a realisá pa nos. Versíkulo nuebe. I ora ku e kriaturanan bibu ta duna gloria i onra i gradisimentu na esun ku ta sintá riba e trono, na esun ku ta biba pa semper i semper, e. Nos Tata Selestial. Amén. E bintikuater ansianonan lo tira nan kurpa abou dilanti. Amèn. Ora tin lo, pero eigenlijk e ta papia den presente. Nan ta tira nan kurpa abou, sí, dilanti ansiano, dilanti e trono. Dilanti di esun sinta riba e trono, i lo adorá esun ku ta biba pa semper i semper. I lo tira nan korona dilanti di e trono, bisando, Digno bo Amèn. ta. Nos a bisa ku e bintikuater ansianonan aki ta representá e iglesia, dus tur hende ku a kombertí, wòrdu salbá i mantené nan salbashon te na final di nan eksistensia riba e mundu aki. For di dia Hesus a kuminsá prediká e evangelio, djes bintikuater ansiano tin djesdos apòstel, djesdos apòstel representá e iglesia di Señor i djesdos Patriarka Jakob ta tin 12 yu, for di 12 yunan e pueblo di Israel a wòrdu formá. Dus, e 24 ansianonan ei ta representá e salbánan ayá den gloria, tur ku korona. Amèn. Esunnan ku vense promé ku rapto lo haña korona, nos lo bai reina ku Señor. I tur ta adorá Señor. Nan ta kita nan korona buta abou, rekonosé ku Hesus ta e Rei di rei i Señor di señornan. Nos no ta ban rebeldiá den shelu kontra Dios manera Satanas Luzbel a hasi. Un angel di lus bistí mashá bunita mes ku piedranan presioso komo su bistí a rebeldiá kontra su Kreador. Nos no ta bai hasi el, amén. Nos ta tira nos koronanan, nos ta kai na rudia, nos ta adorá Dios. Amén. I na Jesuña ta bisa, Señor. Digno bo ta, nos Señor i nos Dios, pa risibí gloria i honor i poder, pasobra abo a krea tur kos, i pa motibu di bo boluntat nan tabata eksistí i a wòrdu kreá. Amén. Ta Génesis capítulo uno, reconociendo cu ta Dios. Amén. Hopi no ke reconoce Dios, nan prefera kere den Webi gai. Sí. Nan prefera kere ku ta un bakteria, un kiko, un sapo, despues lo kuminsá kana e dos pia, etsetera. Dios a krea tur kos pa medio di su palabra. Kapítulo sinku ta e kapítulo di e buki, e e royo, antes a ta pergaminonan tin. Amen. E kapítulo sinku ta e buki, e royo, e pergamino kaminda tin e huisionan di gran tribulashon. Tres serie di shete huisio ku lo bai wòrdu dramá riba gran tribulashon. Kapítulo sinku e kapítulo dje buki. Ban wak ke ta bisa. I mi a mira den e man drechi di esun ku tabata sintá riba e trono un buki skibí paden i pafó. Seyá ku shete seyo. Amen. Un pergamino, un ròl seyá ku shete seyo. Anto ta bisa esun sintá riba e trono. Anto esaki ta un bon tekstonan pa esunnan ku Hesus solo, ku ta bisa ku ta Dios so òf Hesus so. Dus Hesus ta kambia akto manera Tata, e ta kambia akto manera Spiritu Santu. Tin hopi kos den Beibel ku no ta lógiko no, pero. Ke men di, Bo sa pon inke mas lokura na dje. Akinanan e ta bisa un sintá riba e trono i e tin e buki den su man. Ya den kapítulo kuater nos ta mira e shete spiritu di Dios moviendo dilanti e trono. Tata sintá riba e trono i Spiritu Santu moviendo dilanti. Un sintá riba e trono ku un buki den su man. Versíkulo dos. I mi a mira un angel fuerte ku tabata proklamá na bos haltu, Ta ken ta digno pa habri e buki i pa kibra su seyonan? Amèn. Ken ta digno pa habri e buki i kibra su seyonan? Versíkulo tres. I ningun den shelu, ni riba tera, ni bou di tera no tabata por habri e buki, ni pa wak den dje. I mi a kuminsá yora duru, pasobra ningun no a wòrdu hañá digno pa habri e buki, ni pa wak den dje. I un di e ansianonan a bisa mi, Stòp di yora. Mira! Un di e ansianonan, ke esei ke men? Ku e iglesia lo sa. So e ansiano ta representá e iglesia. E iglesia lo sa e tempu ei. Juan ta sa awor aki, la revelashon, e momento ku e ta haña e e revelashon tabata sa, pa laga nos hendenan mira e royo, si, amen. E tabata sa, pero e momento ku Juan ta bisa un di ansianonan, dus ora nos bai ariba, e iglesia lo sa ken si ta digno pa habri e buki aki. E angel a bisa, no yora, no yora. Ke ta sigui bisa? Mira, e leon ku ta di e tribu di Hudá, e rais di David, a vense pa habri e buki i su shete seyonan. Amen, e leon di e tribu di Hudá, la rais de David, a vense pa habri. i desatá e sete seyonan. E leon di tribu di Judá ta bin na Hesus. Amèn. Hesus ta bini di e tribu di Judá. I versíkulo seis. I mi a mira meimei di e trono, huntu ku e kuater kriaturanan bibu i e ansianonan, un lamchi pará, manera matá, kende tabatin shete kachu i shete wowo, kualnan ta e shete spiritunan di Dios, mandá den henter mundu. I el a bin i el a tuma for di e man drechi di esun ku tabata sintá riba e trono. Amèn. Nos a mira un sintá riba e trono, anto el a mira un lamchi. Amèn. Perfekto. Shete wowo, shete spiritu, plenitud di Spiritu Santu, yen di gloria, ta representá Hesus. Un sintá riba e trono ku un buki den su man, anto e lamchi, e lehon, e lehon di e tribu di Judá ta bini i ta tuma e royo aki, pergamino aki. Kon ta mira papiamentu? Royo? Buki. Buki. Ya, buki, da buki si, pero ok. Tum'é fo'i su man. Versíkulo ocho. I ora ku el a tuma e buki, e kuater kriaturanan bibu i e bintikuater ansianonan a tira nan kurpa abou dilanti di e Lamchi. I kada un tabatin un arpa, i e kòmchinan di oro yen di sensia, kualnan ta e orashonnan di e santunan. Amèn. Solamente Dios ta acepta adoracion. Na cay dilanti ora Jesus a tuma e e rollo, e buki aki, na cay na rudia dilanti e Lamchi. Prome nan ta na rudia dilanti di esun sinta riba e trono cual ta e Tata, y awor na cay na rudia dilanti e Lamchi. Dios reconociende, adorande cu e ta Dios. Amen. E ta bisa ku kòpinan di oro yen di insiensio ku ta e orashon dje santunan, ta representá orashon dje santunan, esun ku ta klamando. Nuebe. I nan a kanta un kantika nobo, bisando, Abo ta digno pa tuma e buki i pa kibra su seyonan, pasobra abo a wòrdu matá i ku bo sanger bo a kumpra pa Dios hende for di tur tribu i lenga i pueblo i nashon. Amèn. Esaki ta un teksto bunito ku tambe ku ta establesé ku ta Hesus ta esun ku ta tumando e e buki aki. Na spañó e ta e ta formulá un tiki diferente. E ta bisa, I kantaba un nuevo kántiko, disiendo, Digno eres de tomar el libro i de abrir su seyo. Dikon e ta digno? Porque tú fuiste inmolado i con tu sangre nos has redimido. Bo entiende esei? I con tu sangre nos has redimido. Dus Jesús a paga un prijs. Amén. Un sacrificio grandi dilanti Tata. Ta p'esei e ta digno ku e por a habri e buki aki. Ya fuiste inmolado pa esei, pa tur e kosnan aki el a wòrdu maltratá. Anto e ta bisa con tu sangre ken a redimi nos ken a redimi nos cu su sangre Jesucristo ora Jesucristo a riba e cruz ya pa esun solonan cu ta kere ta Dios no ta tres persona nan ta kere den divina trinidad ora Jesus ta riba e cruz ke el a bisa ta acorda na na e lenga ke el a lese kiko kiko sabactani tata eloi eloi lama sabactani tata tata dikon bo a bandona mi. Amen. Awor, pa e Hesus solo nan a bisa ta Hesus ta papiando ku su mes. Nos ruman den iglesia gusta papia ku su mes. Por dia mi ta papiando, ey, bo ta birando loko. Di no, no, no. Pensa mi ta pensa hard op. Dus, pa Hesus solo nan, Hesus e momento ta pensando hard op. Pero pa nos ku ta kere den e palabra di Señor, E Tata e momento a separá for di su Yu. Hesus den henter evangelionan ta bisa, E Tata ta ku mi, Spiritu Santu ta ku mi, semper ta ku mi, e Tata ta ku mi, si bo mira mi, bo mira e Tata. Un solo momento Hesus a bisa, Tata, Tata, dikon bo a separá for mi, dikon bo a bandoná mi? Tin ta ekspres'é Hesus a duda. Imposibel, Dios no por duda. Kon Dios ta hasi duda? Dios ta Dios. No, e Tata bèrdat a separá for di su Yu. Hesus mester eksperensiá eksperensia e ousensia di e Tata. Pasobra ora e tabata tuma nos pikánan riba dje, nos enfermedatnan, Dios ku piká no ta bai huntu. Dios mester a separá, hala for di su Yu. I Hesus den su humanidat, el a tuma kurpa humano, a tuma esakinan riba djente, el a sinti ausencia, el a sinti e diferencia di tata, tata, di como abandona mi. Dos. Amen. E ta bisa na shete, Abo y tu fuiste inmolado y con tu sangre has, nos has redimido para Dios y todo linaje y lengua y pueblo y nacion. Sigui bai. I bo hasi nan bira un reino i saserdotenan pa nos Dios, i nan lo reina riba tera. I mi a wak, i mi a tende bos di hopi angel rònt di e trono i e krituranan bibu i e ansianonan. I nan kantidat tabata 10,000 biaha 10,000 i míles i míles, bisando na bos haltu, Digno ta e Lamchi ku a wòrdu matá. Bisando kon? Na bos haltu. Komo Deus, soba dje nan ta miyones kaba i nan tur ta alsa nan bos. So tin bia nan ta bisa, ma bon ta surdu hende nan ta, dikon nan no grita asina, dikon nan no alsa nan bos? Si bo a pasa Kristu Hesus den bo kurason i no sigui biba un religion morto, bo ta ripara dikon nos ta emoshoná tin bia ora nos ta adorá Dios. Kinan ta bisa? Digno ta e Lamchi ku a wòrdu matá, pa risibí poder i rikesa i sabiduria i fortalesa i onor i gloria i bendishon. Dos tres. I tur kos kreá ku tin den shelu i riba tera i bou di tera i riba laman i tur kos ku tin den nan, mi a tende ta bisa, Na esun ku ta sintá riba e trono i na e Lamchi sea bendishon i onor i gloria i dominio pa semper i semper. Amén. Wak ke ta bisa nan? Al que está sentado en el trono, y ke ta bisa despues? I na e Lamchi. I al Cordero sea la alabanza, la honra, la gloria y el poder por los siglos de los siglos. Ora nos bai shelu nos lo mira tres, e Tata, e Yu y Spiritu Santu. Y aki nan ta establece tambe, al que está sentado en el trono y el Cordero. 4. I e kuater kriaturanan bibu a sigui bisa, Amèn! I e ansianonan a tira nan kurpa abou i a adorá. Ansiano, bo no tin 24? No, no tin ansiano. I los 24 ancianos se postraron sobre sus rostros i adoraron al que vive por los siglos de los siglos. Siña awor aki adorá Dios. Ban alabá, adorá Dios. Ora nos ta alabá Dios i adorá Dios, nos ta atraé su presencia. Pues esei ta e voorfase unda mundu ta pará awor aki. Mundu ta na capítulo 3, versículo 20, kaminda e porta, e iglesia serando nan porta Pa Señor. Mundu ta awor aki kaminda amor di hopi lo fria. Mundu ta awor kaminda hopi lo skohe pa algu inferior. Ya hopi lo no soportá e sana doktrina. Tin ta skohe bai bisa nan e pastor ta kansa mi konstantemente bisa e palabra, pero e palabra ta e bèrdat. Ya, i si e palabra ta kansa bo ta pasobra bo no ta kumpliendo ku e palabra. Tin ta skohe pa bai otro kaminda kaminda ta sa su konsenshi, mi yu bo ta bai pèrdí. No ta esei ta e solushon. Amen. Anto esei nos ta mira, hendenan ku ke kongregá mas, e amor ta enfriando. Antes naya den duna testimonio aki kaminda ta na na Wales òf Wales, mi sa komo ta bisa aya na Europa, Inglatera, kaminda henter e bario a kombertí. Un hòmber ta ora oranan largu i Dios a bishitá henter e stat ei. Tur dia den sirbishi. Nan sirbishi al estilo di Peru. Nan ta bai ora i kuminsá nan tin, ora i kaba nan tin. Marduga grandi, tur kos a kambia. Búskeda, hende ta wòrdu boutisá ku Spiritu Santu tur dia. Esei bai bahando, bahando, bahando. Ambe mayoria iglesia di nos den área aki tin sinku sirbishi pa siman, un, dos, tres, kuater, sinku sirbishi pa siman. Nos mes a bah'é na kuater, amen. Pero ya kreyentenan no ke kongregá mas, nan den muchu pisá, e ta stroba nan di biba. Den e tempu nos ta, tempu di enfriamentu, tempu di abandono, Tempu di konsenshanan wòrdu kimá, tempu kaminda e orego ta kishikí no ke skucha sana doktrina mas, nan ke skucha lokual ku nan kurason ke tende. Laga mi den mi situashon. Un tal pasó masha grandi mes aya na Merka ku bòshi plaka, nan por tende dikon bo ta prediká over piká. E no ta menshoná Hesus, e no ta menshoná piká. E ta bisa no, pasobra e nan sa kaba kiko ta piká. Mester Pablo bisa Timoteo, Prediká e palabra na tempu for di tempu, persistí, pasobra e último tempu lo bin hopi ku no ke skucha e sana doktrina mas. Dus einan nos ta awor aki, entre kapítulo tres final i kapítulo kuater. Kapítulo kuater e rapto dje iglesia i kapítulo tres ta e final di iglesia aki na tera. Amen. Anto einan nos ta sperando ku e trompètnan zona pa nos subi bai ariba. Manera trompètnan zona, kapítulo kuater ta kuminsá kaminda e trono ta wòrdu stablesé pa e huisionan. Kapítulo sinku nos ta mira ta kapítulo kaminda ta introdusí e e buki dje huisionan, e royo kaminda tin deskribí e huisionan. I fi kapítulo seis bai Bo ta mira ku nan a kuminsá destapá e seonan i kosnan sosodé aki na tera. Amèn. Alfin kapítulo seis lo bini unu ku ta e presidente mundial ku lo bini riba e mundu aki. Bo ta mira kon, si kuantu tempu mas mi tin? Un minuut. Un minuut. Otro bia nos ta bai un tiki mas den dje. Lo bini unu for di Europa. Ya, Merka awor ku e bou di Trump, hopi hende no gusta Trump, pero si bo wak kiko e ta hasiendo e kontenido pa evangelio ta masha grandi mes, por ta su manera di ekspres'é ta kita hende fo'i dje. Obama a bin ku un sweet talk, tur hende a stim'é, mi mes, pero mi sa sa mi sa ku ta anticristo ta yes we can etcetera, hombre, hende di nos koló anto presidente di Merka, pero Obama ta mas diabel ku diabel. Obama saka Bijbel for di skol, for di skolnan. Obama a introdusí tantu herejia, abortus, kos ta ku ta kontra di e palabra di Señor i a destruí Merka finansieramente. Trump no tin no ta un sweet talker, no papia nechi, si su papia ta ta kansa bo, pero su kontenido ta bon pa mundu kompleto. Pero Merka lo bin abo, un òf otro manera algu lo pasa, si e demokratnan ei lo gana, anto lo destruí Merka. Pero e ropa ta surgi. Bo mira oke ku Trump a sali ta ke sali for di NATO, nan a kuminsá buta mas sèn pa nan propio ehérsito, pasobra e ehérsito di Europa bou di guiansa di e presidente ku lo bini pa henter Europa, dies lo uni i buta un presidente riba nan mes, esei lo drenta Israel. Israel awor aki ta bense tur kaminda, tin ku por gan'el. Mis ora Turkia ta buska pleitu ku ne so Bijbel ta bisa Turkia ta un lanta, ni Turkia no por gan'el. Ki ora Israel ta wòrdu invadí? Ora e sera e pakto ku antikristu. Ora Merka kai, mi ta asumí, anto ora su protekshon e ta hisa su bista wak pa Europa, tempu avansá, anto sera e pakto ku esun ke ta keda Kristu pero ta e antikristu. Den otro programa nos lo sigui riba e parti aki. Dios benshoná bo rikamente. Maria fue a la tumba de Jesucristo. Al llegar allí no le encontró. Un ángel le dijo, sé a quien tú buscas. Pero Jesús resucitó, le oyó decir. No está la piedra movida fue, la tumba vacía está. Jesús resucitó. No está a la muerte él venció, a la diestra del Padre está. Jesús siempre vivirá. Amigo, si no has conocido a Cristo, acéptalo, no esperes pues tarde será. No digas, lo dejaré para mañana. No esperes que él mismo te diga, es tarde ya. No está la piedra movida fue, la tumba vacía está. Jesús resucitó. No está a la muerte él venció, a la diestra del Padre está. Jesús siempre vivirá. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad, presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweps aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.